Halo semuanya, baik teman-teman. Pada saat ini untuk alat dan bahan dalam fisioterapi dada dan batuk efektif, alat dan bahan kita cukup menggunakan bahan seadanya ya. Yang pertama di sini ada handuk dan perlak, ada tisu, ada air hangat, ada tempat pembuangan dahak. Ini ada stetoskop, ada handskun, dan ada bengkok. Ini untuk bahan seadanya ya teman-teman. Selamat pagi Bapak. Selamat pagi Sus. Baik Bapak, perkenalkan saya dengan perawat Cynthia. Pada saat ini saya bertugas untuk memeriksa Bapak. Sebelumnya nama Bapak siapa ya? Gun. Baik, Bapak Gun, sesuai dengan prosedur dari rumah sakit, saya akan melakukan pengecekan pada ruang pasien. Permisi Bapak. Benar ini dengan Bapak Gun. Alamat Amurang dengan usia 25 tahun, benar? Benar. Baik Bapak, pada pagi hari ini bagaimana kondisi Bapak? Apakah ada yang Bapak keluhkan? Ada Sus. Sesak dada. Apa Bapak merasa batuk? Ada tapi tidak Keluar dahaknya? iya. Oke Bapak, karena Bapak mengalami keluhan sesak dada dan merasa batuk namun tidak keluar dahak, pada saat ini sesuai dengan prosedur dari rumah sakit dan sesuai dengan saran dari dokter, saya akan melakukan tindakan keperawatan yaitu fisioterapi dada dan batuk efektif. Kira-kira waktunya sekitar 20 menit. Apa Bapak bersedia? Baik teman-teman semua, sebelum kita melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan batuk efektif, kita diharuskan untuk menggunakan handskun yang steril. Selanjutnya kita memposisikan pasien dengan posisi duduk. Permisi Bapak, mohon izin, saya akan bantu Bapak untuk dalam posisi yang duduk untuk melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Permisi Bapak. Baik teman-teman, selanjutnya kita meminta kepada klien atau pasien untuk membuka baju luarnya. Permisi Bapak, mohon izin, sebelumnya bisa Bapak buka jaketnya, saya akan melakukan tindakan. Baik teman-teman, selanjutnya kita akan melakukan auskultasi pada bagian depan dan belakang pada klien. Baik Bapak, selanjutnya saya akan langsung memulai tindakan perawatan kita hari ini, yaitu memulai tindakan auskultasi pada bagian depan dan belakang. Saya akan melakukan pemeriksaan auskultasi pada bagian depan dan belakang. Permisi Bapak, tarik nafas, buang, tarik nafas, oke, tarik nafas, nafas. Oke, baik Bapak. Selanjutnya saya akan melakukan pemeriksaan bagian belakang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas. Tarik nafas, buang. Tarik nafas. Nafas, buang. Baik teman-teman, untuk selanjutnya pastikan pasien untuk meminum air hangat terlebih dahulu untuk
kita bisa lanjut ke pemeriksaan selanjutnya. Baik Bapak, untuk sesuai dengan prosedurnya, Bapak diharuskan untuk meminum air hangat terlebih dahulu. Tujuannya agar nanti pada saat pemeriksaannya dahaknya akan lebih lancar. Ini Pak. Oke, terima kasih Bapak. Baik teman-teman, untuk langkah selanjutnya kita memposisikan klien sesuai dengan letak sekretnya. Permisi Bapak, saya akan memposisikan Bapak karena tadi letak sekretnya berada di bagian atas dada Bapak dan di belakang. Untuk posisinya Bapak bisa duduk dengan posisi duduk dengan memeluk bantal ya Bapak. Baik teman-teman, untuk selanjutnya kita meletakkan handuk dan pengalas di bagian belakang dan pangkuan pasien. Baik teman-teman, selanjutnya kita akan melakukan tapping atau tepukan di bagian yang terdapat sekret pada pasien. Caranya bagaimana? Ibu jari dimasukkan ke dalam, tangan dilekukan seperti ini. Dilakukan selama 3-5 menit. Mohon maaf sebelumnya Bapak, ini akan ada sedikit tepukan. Selanjutnya melakukan vibrasi atau getaran. Bapak, pada langkah selanjutnya saya akan melakukan sedikit getaran di area belakang Bapak ini. Nanti Bapak tarik nafas perlahan kemudian dihembuskan. Caranya menggunakan 2 tangan lagi. 1 tangan ditekukkan begini, kemudian ditambah tangan di atas. Seperti ini. Dilakukan di area yang bersekret. Permisi Bapak, tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Hembuskan. Baik teman-teman, dalam melakukan vibrasi ini diharuskan untuk tidak menekan pada area tulang belakang dari pasien. Baik teman-teman, untuk selanjutnya kita akan melakukan batuk efektif pada pasien. Kita akan mengajarkan bagaimana batuk efektif kepada klien kita. Baik Bapak, selanjutnya kita akan melakukan batuk efektif. Nah, batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan dahaknya seperti yang tadi Bapak keluhkan. Caranya bagaimana? Posisinya Bapak. Oke. Tarik nafas, buang secara perlahan dari mulut. Tarik nafas, buang secara perlahan. Tarik nafas Bapak. Tahan, batuk. Oke. Baik Bapak, kita minum air hangatnya dulu ya. Oke. Kita selesai melakukan pemeriksaan, kita bisa membersihkan alat-alatnya. Setelah selesai tadi, apakah ada yang ingin Bapak tanyakan? Tidak. Baik Bapak, kalau begitu saya akan kembali ke ruang perawat. Jika ada keluhan, bisa Bapak panggil di ruang perawat. Terima kasih Bapak, selamat siang.